So we're starting to record this session, เดี๋ยวเราเริ่มบันทึกกันเลยนะคะ and she can hear this. ได้ยินใช่ไหมคะ Very good. What do I call her? What's her name? It's not listed. It's just a number down there. ทุก Pook? Okay. You write me an email later so I get it in the title correctly, okay? อะไร full name Fine. As you know, these secondary implant removal journeys are very rare. การเดินทางเอา secondary implant ออกมันมีเกิดขึ้นได้น้อยมาก We're 50 minutes late. Let's see, no, 20 minutes late. So that's fine. We'll go over. But we'll begin this now. เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ What we do in the secondary implant removal journeys, we do outside of Earth's atmosphere. การเดินทางเพื่อเอา secondary implant ออกเราทำกันอยู่ที่นอกบรรยากาศโลก It cannot be done on Earth. No matter what anybody may tell you, no one on Earth can remove secondary implants. I don't even do it. เราทำกันไม่ได้บนโลกและก็คนบนโลกก็ไม่มีใครทำได้ในการเอา implant ออกนะคะไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ไม่มีใครทำได้นอกจากสกอตสามารถทำได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ I can do it, but I choose not to. สกอตทำได้นะคะแต่เขาเลือกไม่ทำ Because the body that I was put into when it was 3 is on Earth and grew up here. The beings I connect you to are not from Earth. They weren't born here and they do not have subconscious minds. สกอตเองก็คือถูกมาใส่ในร่างกายนี้ตั้งแต่อายุ3 ขวบนะคะแล้วก็เติบโตมาบนโลกนี้แล้วก็อยู่ในสนามพลังงานเดียวกับบนโลกแต่สกอตเลือกที่จะให้เพื่อนต่างดาวก็เป็นคนทำเพราะพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกและไม่มีสนามพลังงานลบมารบกวน Pari has made me aware that there are people in Thailand claiming to be able to remove secondary implants they took from my work without having the experience or background to even understand it. เราได้ทราบมานะคะว่ามีคนไทยเนี่ยได้เคลมว่าเขาสามารถที่จะเอา secondary implant นะคะโดยเอามาจากงานของสกอตและบอกว่าพวกเขาสามารถที่จะ remove implant ได้ซึ่งมันทำกันไม่ได้ What they are telling people is not correct. สิ่งที่เขาบอกกับคนทั่วไปนั้นไม่ถูกต้อง I don't do anything about it, nor do I have to. The omnipresent hue itself will teach them better. สกอตไม่ต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้เพราะว่าพลังงานของฮิวจะเข้ามาสอนพวกเขาเอง So I don't get involved in any of that, and I don't need to. แล้วสกอตก็ไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต้องเข้าไปทำอะไร I guess there's some people claiming to give them away for free, and then you pay a lot of money for some other courses. This is nonsense. มีคนเคลมว่าสามารถที่จะเอา implant ออกเนี่ยได้ฟรีนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ก็ไปจ่ายค่าใช้จ่ายในโรงคอร์สอื่นซึ่งมีราคาสูง I share this with you now for your benefit. I have no other interest in doing so. ก็ที่แชร์ให้ฟังเนี่ยนะคะเพื่อให้ได้เพื่อประโยชน์ของพวกเราเองนะคะ It took me more than 60 years and most of this life to train with beings from other worlds to remember who I was in order to begin this work, to help turn the negative destructive energy of Earth around before people destroy this planet. ก็ใช้เวลาในการเรียนและฝึกฝนมา60 กว่าปีนะคะจนกว่าที่จะได้เริ่มมาออกเปิดเผยมาทำงานนี้โดยตรงซึ่งในการเรียนรู้ของสกอตก็คือเรียนกับเพื่อนต่างดาวที่อยู่นอกโลกนอกมิตินะคะเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไม่ให้เกิดการทำลายตัวเอง True disclosure, which has begun, cannot take place from beings on Earth stopping themselves from subconscious influences to destroy themselves. full disclosure เนี่ยนะคะทำโดยคนบนโลกเองไม่ได้นะคะเพราะเรายังมีภาวะของความเป็นโลกยังเกิดการทำลายล้างกันเองได้อยู่ This must come from off-world, from other life that's out in the universe people have been denied knowing by governments on this planet. การ full disclosure ตรงนี้นะคะต้องได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนต่างดาวต่างมิตินะคะซึ่งก็ได้เข้ามาหารัฐบาลโลกของเราแต่ว่าได้รับการปฏิเสธไป Disclosure of the existence of advanced life from other worlds and other dimensions has begun,
and it will be done with or without government approval on Earth. They've already been told this. ในเวลานี้นะคะคือรัฐบาลโลกของเรานะคะได้รับการบอกกล่าวจากกาแล็กติกแล้วนะคะว่าพวกเขาจะต้องมีการเปิดเผยเรื่องของการดำรงอยู่ของต่างดาวต่างมิตินะคะถ้าพวกเขาไม่ทำต่างดาวต่างมิติเขาจะเข้ามาทำเอง No one's going to be harmed, and no one wants to run the countries of Earth, and people from other worlds don't want to run our planet. But they will not tolerate people going to nuclear war. ในการเข้ามาเปิดเผยความจริงนะคะอย่างต่างดาวต่างมิติเขาไม่ได้เข้ามาต้องการเพื่อควบคุมโลกหรือมาเป็นรัฐบาลโลกนะคะเพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นบนโลกใบนี้ I share this with you so that you can take your attention off fear of the present and future regarding nuclear bombs. สกอตแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังนะคะเพื่อให้เราไม่ต้องไปกลัวหรือไปโฟกัสเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์ It's a waste of time. มันเสียเวลา Been 12 different times since World War II when the former Soviet Union and United States tried to go to nuclear war, and their launch computers were shut down from space every time. ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ2 ครั้งต่างเวลากันมีความพยายามที่กดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์เพื่อทำลายโลกเพื่อทำลายกันนะคะแต่ทั้ง12 ครั้งเนี่ยถูกปิดสัญญาณจากนอกโลก And this was done to simply say, we don't want to run your world, but you will not be allowed to do that. การที่พวกเขาปิดสัญญาณจากนอกโลกนะคะก็คือเป็นกับสัญญาณบอกว่าพวกเราจะไม่ได้รับอนุญาตนะคะว่าให้ทำแบบนี้อีกนะคะคือกดปุ่มนิวเคลียร์ It's important that you understand this so that when we go on this journey and secondary implants are removed from your energy field, that you understand that this is permanent. It cannot be reversed. สำคัญที่พวกจะต้องรู้เรื่องนี้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราไปเอา secondary implant ออกแล้วเนี่ยนะคะเราจะไม่กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก This is something you have to experience for yourself by your own direct experience. ที่พวกจะต้องมีประสบการณ์ตรงเพื่อเรียนรู้เป็นของตัวเอง The beings I work with who are not from Earth and who do not have subconscious minds are the beings I trust to remove secondary implants. being ที่สกอตทำงานด้วยนะคะพวกเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้นะคะแล้วก็เป็น being ที่สกอตเชื่อใจนะคะเพื่อให้มาทำงานนี้ There is no one on Earth that can control them, manipulate them, or do what they want selfishly with them, proclaiming anything. They do what they do of free will, and they know what they're doing. ไม่มีคนบนโลกสักคนเดียวนะคะที่จะไปควบคุมสั่งการ being เหล่านี้ให้ทำตามในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะพวก being ต่างๆเขาทำด้วยความเต็มใจนะคะแล้วก็ทำด้วยความต้องการช่วยเหลือคนบนโลกอย่างแท้จริง They don't have subconscious minds like the people of Earth do, through which they can be misdirected. เขาไม่มีจิตใต้สำนึกหรือความกลัวเหมือนกับคนบนโลกนะคะที่ถูกความกลัวชี้นำไปทำให้เราชีวิตสับสน True disclosure isn't just about revealing to Earth's people that extraterrestrials exist far more advanced than us. It's about revealing how the multi-dimensional creation actually works. จริงๆแล้วนะคะการ full disclosure นะคะก็คือว่าจะมีการเปิดเผยให้ได้รู้ว่าต่างดาวต่างมิติแบบนี้จริงแล้วก็ได้รับการเรียนรู้เรื่องของมิติต่างๆที่มีอยู่หลากหลายนะคะที่มีหลากหลายมิติ And what is underway now is being done for the benefit of all life. Government, classified people, religious leaders, political leaders, everyone on Earth and everything. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะคะในการเปิดเผยครั้งนี้ก็เป็นเพื่อประโยชน์สำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลศาสนาการเมืองหรืออะไรต่างๆหรือสำหรับทุกคนนะคะคือประโยชน์สำหรับทุกคน The most highly classified people have been told that by a certain time they must disclose what they've covered up for 70 years or it will be done for them. classify ที่อยู่ในหน่วยที่ลับที่สุดนะคะพวกเขาได้รับการบอกนะคะจากกาแล็กติกนะคะว่าจะต้องเปิดเรื่องราวต่างๆว่าการมีอยู่ของต่างดาวต่างมิติมีอยู่จริงที่พวกเขาปิดบังเอาไว้ตลอด70 ปีที่ผ่านมา This is not about harming anyone. การออกมาเปิดเผยนะคะของพวกเขาจะไม่ทำอันตรายกับใครเลย People from other worlds and great organization of world systems do not want to run Earth, but they do insist that people grow up and start to assume and accept their place in the universe.
ว่าชาวต่างดาวต่างมิติที่พวกเขาเข้ามาเนี่ยนะคะก็คือเพื่อต้องการให้คนเนี่ยนะคะได้มีการเรียนรู้เพราะเขาไม่ได้ต้องการเข้ามาทำลายล้างเรานะคะ This is required. เป็นสิ่งที่ต้องการที่คนบนโลกจะต้องทำ If people on Earth want friends from out of town from other worlds to come here and fix this broken planet of people, then they're going to have to ask for it at some point. ถ้าคนบนโลกต้องการให้เพื่อนต่างดาวต่างมิติเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงหรือว่าซ่อมแซมโลกของเราให้เป็นโลกเป็นปกตินะคะพวกเราก็ต้องมีการร้องขอหรือขอร้องให้พวกเขาเข้ามาช่วย For people on Earth en masse to do that, they're going to have to be free, at least temporarily, from subconscious fear. ในการที่จะร้องขอให้เข้ามาช่วยตรงนี้นะคะในช่วงเวลาที่เราร้องขอเราควรจะหยุดความกลัวไปได้ในขณะที่เรากำลังร้องขอ This is why these particular journeys are being done at this time. นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเดินทางในครั้งนี้นะคะเลยถูกจัดทำขึ้นมา These one-on-one group well, no, that's not right. These one-on-one secondary implant and one-on-one personal journeys are being done temporarily, but they will come to an end soon. ในการเอา implant ออกตัวต่อตัวนะคะหรือว่าเป็น private journey ตัวต่อตัวเนี่ยนะคะเราจะหยุดปิดลับแล้วนะคะในอนาคตอันใกล้นี้เราปิดลับไปแล้วในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ So a few people are very, very fortunate because they are able to go on one of these journeys guided individually by me and with Pari's assistance to translate into Thai. คนที่ได้มาร่วมเอา implant ออกนะคะคือถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีสกอตที่เป็นคนนำและแพรรี่เป็นคนที่ช่วยในการแปลนะคะ It has taken years of my guiding people privately without putting any of it on the internet to prepare the way for what we're doing now. ใช้เวลาหลายปีนะคะสำหรับสกอตในการเตรียมการในการเตรียมตัวเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นในวันนี้ We're going to be moving more towards group journeys because then I can guide people out to meet friends from the whole multidimensional creation, and this helps them recover from what they were made to forget. เราจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นการทำกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะเพราะว่าการทำกรุ๊ปเจอร์นี่เนี่ยจะทำให้เราทุกคนเนี่ยเชื่อมต่อกับหลากหลายมิติได้ And what was done to people was done to them before they found themselves stuffed into a body here on earth with no memory or very little. สิ่งที่เกิดกับคนบนโลกเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้ที่ทำให้พวกเราจำอะไรกันไม่ได้เลย You once knew this stuff very well long ago. เมื่อนานมาแล้วเราก็เข้าใจรู้เรื่องราวเหล่านี้ดี It's time, because of your courage and your co-creative stepping forward, to begin to recover what you were made to forget. ถึงเวลาแล้วนะคะที่พี่ปุ๊กเองใช้ความกล้าหาญแล้วก็ต้องการมาร่วมสร้างสรรค์นะคะ Secondary implants are holographic images placed into your electromagnetic field, both around you as a being and around the body you have, that when triggered, make you choose the wrong direction and you step into fear instead of freedom from it. secondary implant จะถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริงและก็รอบๆสนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราเมื่อไหร่ที่มันมีการเปิดสวิตช์ทำงานขึ้นก็ทำให้เราเกิดความกลัว The atmosphere of Earth contains all the negative things people have ever done to each other, animals and plants, since the world began over 96 million years ago, when human beings could live on it after the extinction of the dinosaurs. ในสนามพลังงานของโลกนะคะก็คือว่าถูกบันทึกไปด้วยการฆ่าตายสงครามไม่ว่าจะคนกับสัตว์หรือคนกับคนด้วยกันนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปถูกบันทึกเอาไว้ตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์ที่ถูกล้างเผ่าพันธุ์ What matters about the books that were published, The Savior's Agenda and the Parallel Time Trilogy, they were constructed to be doorways to other realities. หนังสือ The Savior's Agenda และอีก3เล่มนะคะ The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe จะเป็น doorway ที่ทำให้เราไปเชื่อมต่อกับความเป็นจริงอื่นที่นอกเหนือจากโลก
They're designed so that with some guidance, people can begin to remember how to look into the multidimensional universe, plug into the omnipresent power, the hue, and recover their own awareness. หนังสือทั้ง4 เล่มนะคะก็คือเป็นหนังสือที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราเชื่อมต่อกับความจริงของมิติต่างๆและช่วยทำให้เราจดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้ When your eyes are closed and you're sitting in this room on earth, the outer information and energy is cut off from entering you, and another inner vision opens up. เวลาที่พี่ปุ๊กหลับตาแล้วนั่งอยู่ในห้องนะคะนั่นหมายถึงว่าพี่ปุ๊กกำลังตัดภาพเสียงต่างๆที่รบกวนอยู่ที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราแต่ว่าตาในหรือจากตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยจะเป็นการเปิดเพื่อรับมองเห็นสิ่งต่าง People do it all the time, but they're not aware of that this is what they're doing. ๆพวกเราทำอย่างนี้กันเป็นเรื่องปกติเลยแต่เราไม่รู้เรื่องเลยว่าเราทำกันแบบนี้ When you daydream, and everybody does, people think it's coming from their brain. This is not correct. เวลาที่เราคิดจินตนาการหรือเราฝันเราคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากสมองของเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ The human brain is not designed to imagine anything. That's not its purpose. สมองไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อให้จินตนาการและไม่ได้มีจุดประสงค์ในการออกแบบให้จินตนาการถึงสิ่งต่างๆ It is the spherical being made of an energy that is not atomic or nuclear, that is you hovering above that body near the ceiling. That is what sees into the multidimensional creation. แต่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือแอตมานะคะที่ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆจินตนาการสิ่งต่างๆเห็นความจริงอยู่ที่มิติต่าง When you imagine going to the grocery store, it's not coming from your brain. And then you direct your body to go in the car and go to what you've imagined, where that location is. ๆเวลาที่พี่ปุ๊กจินตนาการว่าจะไปซื้อของที่ร้านเนี่ยนะคะนั่นก็คือแอตมาของพี่ปุ๊กเป็นคนคิดแล้วก็เป็นคนสั่งให้ร่างกายขับรถแล้วก็ไปยังที่ร้านค้านั้นเพื่อไปซื้อของที่ต้องการ As we begin to recover what we were made to forget, when fear is turned off so that we can do this, you begin to experience that you once knew things with certainty. เมื่อเราเริ่มที่จะมีการจดจำได้นะคะก็หมายความว่าขณะที่เราทำเราจะต้องปิดปุ่มสวิตช์ของความกลัวเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่าเราเคยรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาแล้ว It's not about faith or belief, it's about knowing things with confident certainty. ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อหรือความศรัทธานะคะแต่เกี่ยวกับการรู้แน่รู้แท้แบบตื่นรู้ To be with the beings from the highest realities beyond the void, to work with master teachers outside of Earth's atmosphere, to go on journeys out there, we have to know and respect the life that's out there. การที่จะทำงานกับ being ต่างๆที่อยู่ที่ upper world นะคะแล้วก็ทำงานกับ master ต่างๆนะคะเราจะต้องทำงานต่างๆเหล่านี้กับ master ต่างๆเหล่านี้นอกบรรยากาศของโลก Of course, to respect what you call divine love is really respect in its highest use. In order to do that, you have to recover the awareness of the vast nature of beings that are in the multidimensional creation. พลังงานของพระเจ้าเนี่ยนะคะเต็มไปด้วยพลังงานของความเคารพในกันและกันนะคะในการทำงานในการรู้จักสิ่งต่างๆในการจำตัวตนของเราได้เราจะต้องเคารพสิ่งต่างๆให้เป็น Do you remember that I said that this is something you once knew well? อย่าลืมนะคะที่สกอตเคยบอกไว้ว่าสิ่งที่สกอตกำลังพูดอยู่เนี่ยเราเคยรู้มาแล้วเมื่อนานมาแล้ว Because you did. เพราะว่าเคยจำมาได้แล้ว Where's all that missing history? แล้วสิ่งที่เราจำได้นั้นมันหายไปไหน You've had more lives out among the stars and other dimensions than you've ever had on Earth, even if you've lived 10,000 lives on this planet. ที่มีชีวิตอยู่ที่ดาวอื่นโลกอื่นนอกเหนือจากชาวโลกนี้มาหลายชีวิตมานานมากๆแล้วนะคะแปลว่าพี่จะเกิดบนโลกนี้เป็นหมื่นมาเป็นหมื่นชีวิตแล้วข้างนอกบนดาวโลกนี้พี่มีมาประวัติมายาวนานกว่านี้เยอะ There's only one thing in the way of you remembering this, and that is subconscious fear. สิ่งที่ทำให้พี่จำไม่ได้ก็คือว่าเรื่องของจิตใต้สำนึกความกลัวจากจิตใต้สำนึก Fear is artificially created and implanted in the energy field that surrounds you. เฟียก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็ถูกฝังเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริง It is not a natural part of our being, and it's not part of the Atma. ไม่ได้เป็นธรรมชาติที่เกิดคู่มากับตัวตนที่แท้จริงของเรา
Imagine someone you love and respect. You're grateful they're in your life, a person, place, or thing, but make sure it's genuine in that it makes you smile inside when you first visualize it. จินตนาการถึงคนบุคคลสถานที่สิ่งของหรือสัตว์ต่างๆที่ทำให้พี่ยิ้มได้นะคะ It can be anything, just makes you smile. It could be a bird or a hummingbird or a waterfall or a baby's smile. It could be anything, a dog or cat, but genuine. อะไรก็ได้เลยนะคะที่ทำให้พี่ยิ้มและหัวเราะได้จะเป็นคนจะเป็นนกจะเป็นหมาจะเป็นแมวอะไรก็ได้แล้วทำให้เรานึกแล้วเรายิ้ม This opens up a doorway through the pineal gland in the center of the human brain. เป็นการเปิดประตูดอร์เวย์ที่ใจที่จุดกลางของต่อมไพนิลของเรา This is taking place now. This is telepathic. ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะเป็นการสื่อสารกันทางจิต We are all telepathic beings. This is not psychic. This is the pure communication we have between each other and the source behind all life. ว่าการใช้สื่อสารที่เราเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางจิตนะคะเพราะบีอิงต่างๆจะใช้วิธีการสื่อสารทางนี้รวมถึงการสื่อสารกับพระผู้สร้าง To connect you to beings from other worlds you've been made to forget and kind and wondrous master teachers through the hue, the first sound, the first power behind all that exists. และทำให้เราเกิดการเชื่อมต่อกับ Master Being ต่างๆที่อยู่ที่ดาวต่างๆโลกต่างๆนะคะโดยการเชื่อมแล้วก็ Master Being ต่างๆและการเชื่อมต่อนี้ก็คือเชื่อมต่อผ่านสนามพลังงานของ Hue It is hidden in the first half of the word human. ซึ่งเป็นคำที่หลบอยู่ในครึ่งคำแรกของคำว่า human Imagine being near the ceiling looking down on your body. Just daydream it. Everybody daydreams. Just daydream what it looks like. จินตนาการว่าพี่ปุ๊กลอยอยู่เหนือเพดานห้องนะคะแล้วมองลงมายังร่างกายของพี่ปุ๊กที่กำลังนั่งอยู่เหมือนเวลาที่เรากำลังคิดจินตนาการถึงเรื่องอื่นๆทางโลก Then imagine being at 10,000 meters in the atmosphere above where you live, looking down over your home and your city. แล้วจินตนาการว่าพี่ลอยอยู่ที่ประมาณ10,000 เมตรนะคะลอยอยู่เหนือเมืองของพี่หันไปดูรอบๆว่าพี่เห็นอะไรบ้าง Okay. Now, the next thing you find is that you're on space outside of Earth's atmosphere in a circle of beings around Ambassador Turelian. ตอนนี้นะคะก็คือพี่ปุ๊กลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะอยู่กับ Master Being ต่างๆแล้วก็มีAmbassador Thailand ยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้น He's showing you a body, 18 feet tall. He comes from the human Seres race. He's showing you a body form that he once had over 1 billion Earth years ago. ตอนเราเรียนปรากฏร่างให้พี่เห็นนะคะลักษณะเป็นร่างเหมือนกับคนนะคะซึ่งมีความสูงประมาณ18 ฟุตเป็นร่างกายของเผ่าเซเรที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ1,000 ล้านกว่าปีก่อน If you look above this body he's showing you, it's got long blonde hair to his shoulders, larger than human, slightly larger, crystal blue eyes, and he looks to be like Caucasian, but he's not from Earth, and he has slightly pointed ears like an elf and a single white gown on and bare feet. ที่จะเห็นลักษณะของทาราเลียนนะคะก็คือเป็นผมยาวบลอนด์นะคะที่ประมาณประบ่าแล้วก็ตากลมโตเป็นคริสตัลสีน้ำเงินแล้วก็หูแหลมนิดๆนะคะแล้วก็ใส่ชุดกราวยาวยาวกรอนเท้านะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้า He's holding his two thumbs up, and there's a golden sphere of light around each of them. ยกนิ้วโป้งทาราเลียนยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะแล้วก็มีแสงสีทองเนี่ยอยู่รอบๆมือนิ้วโป้งทั้งสองข้าง You look above his head, you see this big round spherical being, like what it looks like on the cover of the Emerald Doorway book. This is the real Turelian. ที่พวกเงยหน้าขึ้นไปมองที่แอดมาตัวตนที่แท้จริงของทอร์เลียนนะคะซึ่งนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของทอร์เลียนลักษณะเดียวเหมือนกับแอดมาอยู่ที่ปกหนังสือ The Emerald Doorway The energy around his hands and his thumbs is projecting a sphere of transparent golden white light that's surrounding a number of beings in a circle around Turelian. พลังงานที่ส่งมาอย่างที่นิ้วทั้งสองข้างนิ้วโป้งทั้งสองข้างนะคะก็เป็นพลังงานแสงสีขาวประกายทองนะคะแล้วมันส่งออกมาแล้วพี่ก็จะเห็นมีบีอิงต่างๆที่อยู่กับเราด้วยในวันนี้ Pari is here over to the left side of the circle. I'm to the right of you, maybe 12 feet away. And then Master Jourmeyu is over towards the earth. Master Opelum further away towards space.
and attend dinner hovering high above Ambassador Trellian's being that's hovering above his body. แพรรี่อยู่ขยับมาทางฝั่งซ้ายของทอร์เรียนนะคะส่วนสกอตอยู่ทางฝั่งขวาออกห่างมาประมาณ12ฟุตมาสเตอร์รามูอยู่ทางใกล้ๆทางโลกนะคะส่วนมาสเตอร์โอเปรัมอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะอยู่ในทางอวกาศส่วนไอ้ใต้แผ่นดินก็คือลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียน Satnam is from the realm above the void, the first realm above the void, and he's hovering even further up, standing there, and I'll describe him for you. สัตนามนะคะซึ่งก็มาจากมิติที่สูงกว่าดินแดนของความว่างหรือวอยนะคะตอนนี้ก็คือมาปรากฏอยู่ที่เหนือศีรษะของทอร์เรียนเดี๋ยวก็จะบรรยายให้ฟัง Remember, he's about 6 feet tall, bare-chested, a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, 2 gold bracelets on his upper arms. He likes kind of brown skin, golden eyes, bald head, and looks to be about 36, but ageless. ซักนามก็คือมีความสูงประมาณ6ฟุตนะคะก็คือหน้าอกเนี่ยมันเป็นกล้ามไม่ได้มีใส่เสื้อผ้านะคะแล้วก็ใส่เหมือนคล้ายๆเป็นกระโปรงกรอมไปนะคะจากสะโพกลงไปถึงเท้านะคะแล้วก็ที่แขนทั้งสองข้างก็คือมีกำไลสีทองดวงตาสีทองศีรษะล้านอายุประมาณ36 ปี There is an opening above his head, and on the other side of this tunnel, you can see a huge floating landmass, a circular landmass, floating in a brilliant blue void. ที่เหนือศีรษะของสัตว์น้ำขึ้นไปนะคะพี่จะเห็นเหมือนกับเป็นแสงอะไรนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นดินแดนอะไรลอยอยู่นะคะอยู่ในความว่าง Now, golden white shaft of light is coming down through him, through the top of Turelian's head, out his thumbs with his hands, and holding this shield of brighter golden white hue around us. แสงสีขาวประกายทองนะคะซึ่งส่งตรงมาจากดินแดนนั้นผ่านซัดน้ำลงมาผ่านศีรษะทอร์เรียนผ่านไปยังมือนิ้วโป้งทั้งสองข้างของทอร์เรียนและพลังงานนี้ก็คลุมพวกเราไว้ทั้งหมด Out here in space, there's no negative or positive nature that can be recorded in the energy of space. ในอวกาศนะคะไม่ว่าเป็นพลังงานบวกหรือลบไม่สามารถจะถูกเก็บไว้ได้ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างได้ In space, when you look at a Hubble Space Telescope image of outer space, you see all these galaxies. It looks like blackness with these galaxies floating in it. เวลาที่เรามองภาพทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะเราจะเห็นว่ากาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่ในอวกาศของความมืดมิดนะคะ It's because human eyes can't see into a high enough frequency. เพราะตาของเราไม่สามารถที่จะมองเห็นความถี่ที่สูงกว่านี้ได้ But you, the being, can. แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถที่จะเห็นว่าความถี่ได้ทั้งหมด So out here, space looks like a white golden light everywhere, and all those billions of stars and the moon, the barren moon, with meteor craters and the sun, they look vividly clear. Behind it all is this white golden light. คือทั้งหมดที่พี่เห็นจากตัวตนที่แท้จริงของพี่ทุกอย่างนะคะมันคือเป็นแสงสีขาวประกายทองดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ยพี่จะเห็นแบบเป็นส่องประกายมาชัดเจนเลยนะคะเห็นไปทั่วทุกที่เลยแล้วก็มีสนามพลังงานของฮิวเนี่ยซัพพอร์ตอยู่เต็มไปหมด Negative nature and emotion cannot be programmed into this omnipresent field of energy that all little galaxies float in. ในภาวะของอารมณ์ลบหรือสนามพลังงานลบเนี่ยนะคะมันไม่สามารถเข้ามาในสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่กาแล็กซี่เนี่ยลอยอยู่ได้ It is this one omnipresent power or living energy that advanced races work with in order to get around the universe far beyond the speed of light. พลังงานของพระเจ้านี่แหละค่ะที่บีอิงต่างๆที่เขาวิวัฒน์กันไปมากๆแล้วเขาใช้พลังงานนี้เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนยานไปยังที่มิติต่างๆ Out here, before we start the secondary implant removal journey, understand that the beings that are out there are required to come to Earth at some point and change it and not let it be destroyed. It's something they recently went through in a change of consciousness to carry this out. ก่อนออกเดินทางออกเจอร์นี่เอาอิมแพลนออกในครั้งนี้นะคะขอให้รู้ว่าบีอิงต่างๆเหล่านี้ที่เขาเข้ามาช่วยโลกเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้โลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เกิดจากมีการเปลี่ยนแปลงของสนามพลังงานของจิตสำนึก This is not required by anybody on Earth who don't have enough awareness to even ask for it. แต่ว่าคนบนโลกตรงนี้นะคะก็คือยังไม่ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ It must come to Earth from outside Earth. พลังงานตรงนี้จะต้องถูกส่งเข้ามาจากนอกโลกเพื่อส่งตรงมายังโลก
This process is underway. กระบวนการนี้กำลังเดินทางมายังโลกของเรา It cannot be reversed. แล้วมันเริ่มต้นแล้วนะคะมันไม่มีทางหยุดได้ Secondary implants are objects that look beautiful to you if you are aware of them, that are placed in the electromagnetic field around you, the spherical being, hovering a body that looks like yours on Earth right now, but it's made of pure energy and it's flawless and beautiful about 36. secondary implant เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราไปสามารถไปเห็นไปรู้ได้เนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะคะแต่ว่าความสวยงามเหล่านี้มันจะถูกฝังไว้ในสนามพลังงานรอบตัวตนของเรานะคะที่อยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่มีอายุประมาณ36ปีของพี่ปุ๊ก And when you're looking at Torellian's body, about 18 foot tall, you look over at Pari and you see she's got a body about 36, flawless. You look at me to the right of you, and I have this body I'm showing that looks like Captain Calum in the Emerald Doorway book. It's illustrated there. พี่มองไปที่ Ambassador Tauralian นะคะก็คือดูมีอายุประมาณ36ปีแล้วก็พี่มองมาทางของแพรรี่ก็จะเห็นร่างกายทางพลังงานของแพรรี่ก็สว่างอยู่นะคะแล้วมองไปที่สกอตเองก็เขาจะมีร่างกายทางพลังงานซึ่งลักษณะดูแล้วเหมือนกับเคเลมหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway. You have the same type of energy form that you show others here. It is not made of DNA or atoms. It is pure energy of the hue. พี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานที่พี่มีเหมือนกับบีอิงต่างๆที่เขาปรากฏให้พี่เห็นอยู่ในวันนี้นะคะซึ่งทุกอย่างก็คือสร้างจากสนามพลังงานฮิว You look up smiling from this body of pure energy that's you, and you see yourself hovering above the head of this body. It is a spherical energy. พี่เงยหน้ามองพี่ร่างกายทางพลังงานของพี่เงยหน้ามองไปที่พลังงานตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะที่ลอยอยู่เหนือศีรษะ A man and a woman standing about 6 feet tall appear beside you, with the Atma hovering above them, the real them. คู่สามีภรรยานะคะซึ่งมีความสูงประมาณ6ฟุตนะคะยืนอยู่ข้างๆพี่นะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะเขาทั้งสองคน This is Don Tiam and Lam Tiam from the Galactic Alliance. They are highly trained and master teachers. นี่คือดอนเทียมและแลมเทียมนะคะพวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีในการเป็นมาสเตอร์ในการทำงานครั้งนี้ They're smiling at you with their right hand up. What they're doing is keeping your subconscious secondary implants and the primary implant turned off back with your sleeping on body on Earth so you can gain some real benefit. เขายิ้มให้พี่นะคะแล้วก็เขายื่นมือขวาออกมาทั้งสองคนนะคะเพื่อเป็นการปิดปุ่มสวิตช์ของ secondary implant แล้วก็ primary implant เพื่อเป็นการทำงานโดยการทำให้ร่างกายของพี่ที่อยู่บนโลกเนี่ยหลับก่อนนะคะ This cannot be done by anybody claiming to do it on Earth. It cannot be done on Earth in Earth's atmosphere. การทำงานตรงนี้นะคะไม่มีคนบนโลกคนไหนทำงานนี้ได้แล้วก็ไม่สามารถทำได้ในสนามในบรรยากาศภายใต้บรรยากาศของโลก As I understand it, some beings are claiming to remove secondary implants taken from my work. They don't have the skill, training, or the understanding of what they are, where they are, or how to remove them, and they cannot be removed on Earth anyway. คนที่อ้างว่าสามารถเอา implant ออกได้นะคะสำหรับคนบนโลกของเราเนี่ยก็บอกได้เลยว่าพวกเขาไม่มีความชำนาญไม่ได้รับการฝึกและไม่รู้ว่า implant คืออะไรพวกเขาทำไม่ได้เอาทำในบนโลกก็ไม่ได้นะคะ They have to be removed by beings not from Earth who do not have subconscious minds. จะต้องมีการเอาออกจาก being ต่างๆที่อยู่ที่ดาวโลกอื่นนะคะที่ไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวเลย They do not grow up on a planet like Earth. เพราะเขาไม่ได้เติบโตมาบนโลกอย่างพวกเรา They are not motivated by the things that motivate people on Earth. เขาไม่ได้ทำทุกอย่างเหมือนกับคนบนโลกที่ทำอะไรตามความต้องการของคนบนโลก They cannot be controlled by or manipulated by selfish people on Earth or run by people on Earth in any way, shape, or form. ไม่มีใครบนโลกนะคะที่จะไปสั่งการหรือควบคุมให้เขาสั่งทำอะไรได้เลย They do not have time for foolishness, and they will not waste their time with such people. The hue itself, the omnipresent power, will teach these people better.
เขาจะไม่เสียเวลามาเล่นเกมที่โง่ๆนะคะเพราะว่าเขาจะปล่อยแล้วก็ไม่ยอมเสียไม่มีเวลาทำตรงนี้ด้วยเขาจะปล่อยให้สนามพลังงานของฮิวเข้ามาทำหน้าที่ในการสอนทุกคนเอง When you look up above your head and see this spherical being you are has a white core, be like a sun but white golden light, and then a layer of teardrop shapes around it in a yellow color, and then a layer outside of that that goes into a little bit of orange, and then red, and then green, and then blue, and then lavender, and then violet, and then a golden energy field around that. That's what you really look like. พี่มองขึ้นไปที่ตัวตนที่แท้จริงของพี่เองพี่จะเห็นตรงใจกลางของพี่ก็เป็นเหมือนดวงอาทิตย์นะคะถัดออกมาก็คือเป็นแถบสีก็จะเป็นสีเหลืองนะคะถัดออกมาก็เป็นสีส้มสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะคะสีครามแล้วก็สีม่วงแล้วถัดออกมาก็คือเป็นพลังงานสีทองรอบ There's an energy field called a toroidal or 0 point energy field or an electromagnetic field that surrounds the outside of this round being you are. ตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะมีสนามพลังงานที่เราเรียกว่า toroidal field หรือ zero point energy หรือสนามพลังงานไฟฟ้าเนี่ยอยู่รอบๆแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพี่ It is the same type of electromagnetic field or toroidal field. You can Google and see how it flows around the poles of the planet Earth. เป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานของโลกนะคะซึ่งพี่สามารถจะไปเซิร์ช Google ได้เลยว่าพลังงานของโลกเนี่ยมันเป็นพลังงานแบบไหนแล้วหมุนวนยังไง This is the form the hue takes for things to float in this other energy. นี่คือวิธีการทำงานของฮิวนะคะเพื่อให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเคลื่อนไหวแล้วก็ไปยังมิติต่างๆได้ It is this electromagnetic field or aura, it's really not psychic in any way, that surrounds the physical body on Earth and you as the Atma that allows you to travel on it throughout the multidimensional creation. ซึ่งร่างกายของเราทางของเราเนี่ยเราก็จะมีสนามพลังงานเนี่ยนะคะที่เราเรียกว่าเป็น toroidal field เนี่ยนะคะซึ่งคนบนโลกเราเรียกว่าเป็นออร่าจริงๆแล้วมันกว้างกว่านั้นสนามพลังงานนี่นะคะที่ทำให้เราสามารถจะเดินทางไปยังมิติต่างๆได้ When you look at this field, huge, surrounding the outside of the sphere you are, the sphere hovering above this pure energy form you have, you can see there are 3 objects glowing with a white light that look very beautiful to you, stationed in 3 positions in that energy field. ให้พี่มองที่สนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาตัวตนของพี่นะคะจะมีจุดอยู่3 จุดนะคะมันเหมือนกับเป็นแสงสว่างเล็กๆอยู่3 จุดดูแล้วมันสวยงาม When you look at this sphere, this toroidal field, this electromagnetic field around you, one is in the upper left third, one is in the lower right third, and one is on the right side behind you. มันจะมีอยู่3 จุดนะคะจุดหนึ่งก็คืออยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะไปประมาณเศษ1/3ใน3 ส่วนของพลังงานอีกอันอยู่ไปทางฝั่งขวาทางตอนเหนืออีกอันอยู่ทางด้านหลังของสนามพลังงานของพี่ They are in a triangle position in your energy field and they don't belong there. มันอยู่ลักษณะเป็น3 เหลี่ยมนะคะซึ่งพวกเป็นมุม3 เหลี่ยมซึ่งพวกมันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น Back on Earth, they're in the toroidal field that surrounds your body, much bigger than an aura, and they're in the same position and they're connected. ซึ่งถ้าเรากลับมาทางโลกนะคะ3 พลังงานตรงนี้ไอ้3 จุดตรงนี้ที่อยู่เนี่ยมันก็อยู่ที่สนามพลังงานที่รอบๆร่างกายของพี่เหมือนกัน This can only be removed by technicians and masterful people who know how to do this, who were not born on Earth, aren't on Earth, and don't have subconscious minds through which they can be misdirected. การทำงานตรงนี้นะคะต้องใช้ความชำนาญของเทคนิชเชียนหรือมาสเตอร์บีอิงต่างๆซึ่งเขาได้รับการฝึกการสอนมาอย่างดีและก็ไม่ได้เกิดบนโลกนี้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้น It's actually the omnipresent hue from the higher realities, beyond Sat Nam, that does this work through these people. จริงๆแล้วก็คือสนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะที่ส่งตรงมาจากเหนือดินแดนของซัตนามแล้วทำงานผ่านกับมาสเตอร์บีอิงต่างๆเพื่อมาช่วยพี่ในการเอา implant ออก The hue cannot be manipulated or controlled by people on Earth, but they can learn how to co-create with it. พลังงานของฮิวนะคะไม่มีคนบนโลกที่จะสามารถควบคุมหรือจัดการอะไรได้นะคะแต่เราสามารถที่จะเรียนรู้เพื่อทำงานร่วมกับพลังงานของฮิว The one in the upper left field of this big electromagnetic field that surrounds the spherical being you are, and you're looking up at it, at yourself, it looks like a doll, like a beautiful doll with long blonde hair.
ไอ้จุดหนึ่งที่ implant จุดหนึ่งนะคะที่อยู่ทางฝั่งที่อยู่ตอนบนของฝั่งซ้ายเหนือขึ้นไปฝั่งซ้ายนะคะลักษณะมันเหมือนกับเป็นตุ๊กตาผมสีทอง something you would cuddle and if you were a kid and you'd look at it and go, that's a pretty doll. I won't want to get rid of that. ถ้าพี่เห็นตอนที่พี่เป็นเด็กๆเนี่ยนะคะเห็นตุ๊กตาตัวนี้พี่จะเอามันมากอดเพราะมันดูมันน่ารักค่ะ What is inside it is a holographic three-dimensional image of terror, torture, and death that isn't even your own experiences. แต่สิ่งที่อยู่ในตุ๊กตานี้นะคะก็คือเป็นโปรแกรมนะคะก็คือเต็มไปด้วยของความโหดร้ายความทารุณความตายนะคะ So Dantial and Tonaltial, no, Dantiam and Lamtiam are going to move up beside this object. You see them levitate up there. The spheres are hovering above them. And they reach in and gently pull this doll out and smooth over the energy field. So they're holding it between them. ดานเทียมและแรมเทียมนะคะเขาลอยขึ้นไปจับไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยที่ลอยอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งมันไม่ได้เป็นประสบการณ์ของพี่นะคะแต่เป็นโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้เขาลอยแล้วจับเอาตุ๊กตาตัวนี้ออกจากสนามพลังงานของพี่แล้วก็ทำพลังงานตรงนั้นนะให้มันสมูทนะคะตรงแทนที่ตุ๊กตาแล้วเขาก็ลอยตุ๊กตาเนี่ยอยู่ออกนอกสนามพลังงานของพี่ And then they start to push their hands together and it shrinks until it becomes a point, a little sphere of light, and then vanishes and it's gone. ตุ๊กตาเนี่ยอยู่ในมือของทั้งคู่นะคะทั้งดอนเทียมแรมเทียมแล้วเขาใช้มือของสองเขาว่าประกบและดันเข้าหากันแล้วไอ้ตุ๊กตานี้มันก็คือหดเล็กลงแล้วก็กระจายหายไปกลายเป็นพลังงานแสงสีขาวทอง While this is happening here, the same object in the field of energy around your physical body that's in the trance state called sleep also vanished from there. ขณะที่เรากำลังเอาตรงนี้ออกนะคะที่อยู่เหนือสนามพลังงานของโลกอยู่แต่ว่าที่ร่างกายของพี่ที่กำลังเข้าสู่ภาวะทรานส์ตอนนี้จุดนั้นที่มันมีอยู่ตอนนี้ก็ถูกเอาออกไปด้วยพร้อมๆกัน Dantian and Lamtiam chuckle, they laugh when this happens, very uplifting to them, because the hue is flowing through them when it fixes this problem. ทั้งดอนเทียมและแรมเทียมเขาหัวเราะชอบใจด้วยความรู้สึกดีมากๆด้วยความสุขนะคะแล้วก็เวลาที่พวกเขารู้สึกดีด้วยความสุขมากๆสนามพลังงานของฮิวก็จะไหลกลับเข้าไปหาพวกเขาทำให้เขายิ่งรู้สึกดีขึ้นไปอีก Another one is to the right, into the background, to the right side of the field of energy around the sphere you are. And อีกอันหนึงอยู่ทางด้านฝั่งขวานะคะที่สนามพลังงานของพี่ it looks like a golden flute, like a regular flute, and a musical instrument. Very beautiful, มัน sparkling เหมือน and shiny. เป็นฟลุตนะคะสีทองเป็นเครื่องเป่าอะนะคะสีทองแล้วก็เป็นสวยงามมากแล้วก็มันแวววาววิบวับแวววาวนะคะ Now you're becoming aware of what you weren't aware of before that's been in your energy field. It's full of negativity and fear and intimidation. It is not your own experiences. พี่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีไอ้ตัวตรงนี้อยู่ด้วยนะคะซึ่งในนั้นก็เป็นไปด้วยเรื่องของความตายความเจ็บปวดความทรมาน And so Dantiam and Lamtiam are moving up to it, and she reaches in with her right hand and gently pulls it out of your field. He reaches in with his left hand and smooths the energy, the electromagnetic field, so there's nothing in the way. ลานเทียนก็ไปเอาไอ้ตัวฟลุตตัวนี้ออกนะคะแล้วก็ดอนเทียนเขาก็ใช้มือซ้ายของเขาเนี่ยไปปรับสนามพลังงานตรงนั้นให้เรียบนะคะ She puts this flute to her mouth and starts to blow a note that sounds like the hue, and the flute disappears, turns into the white golden light energy around us. แล้วลานเทียนนะคะก็คือเหมือนกับเขาเป่าขลุ่ยเป่าฟลุตตัวนี้นะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่ากระเป๋าออกมาเป็นเสียงฮิวนะคะแล้วฟลุตตัวนี้มันค่อยๆละลายมันค่อยๆสลายไปแล้วกลายเป็นแสงสีขาวประกายทอง This means that when you look out into the multidimensional creation, even when you're walking down the street on earth, you will begin to know and see things and understanding things much more easily. หมายความว่าจากนี้ไปนะคะพอพี่จะมองเห็นความจริงของจักรวาลพี่ก็คือจะเข้าใจความจริงและเห็นความจริงของจักรวาลได้ดีขึ้นรวมถึงร่างกายของพี่ที่อยู่ทางบนโลกนะคะพี่ก็จะมีความเข้าใจอะไรต่างๆได้ดีขึ้น Your IQ will go up, your intelligence will become much wider. IQ และความฉลาดของพี่นะคะก็จะมีการขยาย IQ และความฉลาดให้มีมากขึ้น This means you will have more mastery over the primary implant, which cannot be removed at this time.
นั่นหมายความว่าพี่จะมีความสามารถในการควบคุม primary implant ได้ดีขึ้นนะคะแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่สามารถเอามันออกได้ The primary implant has experiences you actually had. primary implant นะคะก็คือเป็นประสบการณ์จริงๆที่พี่ปุ๊กเคยมีมา Long ago, เมื่อนานมากมาแล้ว but this will give you some mastery training to keep your attention of your imagination away from fear of the present and future when it comes up. จากนี้ไปก็จะเป็นการฝึกของพี่ปุ๊กด้วยนะคะเมื่อมีความกลัวเกิดขึ้นเนี่ยให้พี่ปุ๊กเนี่ยเบนความสนใจไปสู่เรื่องอื่นซะนะคะเพื่อเป็นการเรียนรู้เรื่องการควบคุมความกลัว There is one more implant. There are three secondary. Down in the lower right side of this energy field that surrounds, comes in the south pole of your being and goes in the north pole like the planet, and it's down there. And it is another object you don't want there. มีอีกอันนึงนะที่ขยับมาทางฝั่งขวาหน่อยนะคะมันเหมือนกับถ้าเราเทียบกับการทิศเหนือกับทิศใต้นะมันอยู่ทางด้านใต้ๆข้างล่างๆตรงนั้นนะคะ It is the planet Earth with the moon circling it, turning on its axis with a beautiful atmosphere, not like the one you know of. And so why would you get rid of that? ก็คือเห็นเป็นดาวโลกของเรานะคะแล้วก็เห็นดวงจันทร์แต่ดวงจันทร์นี่เป็นดวงจันทร์ที่หมุนรอบตัวเองไม่ใช่ดวงจันทร์แบบดาวโลกของเรานะคะซึ่งพอพี่ปุ๊กเห็นตรงนี้แล้วก็จะคิดว่าเราจะไปกำจัดมันทิ้งทำไม They're made to be pleasant and pleasing, even though you weren't aware of them. But if you did discover them, you would just leave them, and they would continue to misdirect you. คือถ้าเรามองอย่างนี้ยเรามองเข้าไปแล้วมันดูว่ามันสวยงามมันดูสวยงามไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมันยังอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะทำให้เรายังเกิดความกลัวแล้วจะจดจำอะไรไม่ได้ต่อไป Dantian and Lamtian move over and simply put their hands out, and it moves out of that field to their two hands. And they're holding this earth, his hand, and he's holding the moon. The sun's in the distance, and they're moving their hands together, and they're disintegrating into pure white light. แล้วทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ไปเอาโลกกับดวงจันทร์ตรงนี้ออกมานะคะโดยที่ดอนเทียมเอาโลกออกมาแล้วก็แรมเทียมเอาดวงจันทร์ออกมาแล้วก็เห็นมันก็มีพระอาทิตย์มาอยู่ติดมาด้วยไกลๆนะคะเอาออกมาจากสนามพลังงานของพี่ She's breathing in the area where this was, just a breath. It seals that hole, smooths that electromagnetic field out. Now, when you look out into the multidimensional universe through daydream or imagination, you're going to notice that you know things now easily and effortlessly that were troubling you before. แล้วไอ้ตัวโลกเมื่อกี้ก็ที่เอาออกมาแล้วก็คือถูกทำลายไปสลายไปเป็นพลังงานนะคะแล้วแรมเทียมเหมือนกับหายใจรถไปยังในจุดที่โลกยังอยู่เพื่อจะไปปรับพลังงานตรงนั้นนะให้มันเรียบนะคะจากนี้ไปพี่ปุ๊กก็จะเห็นความเป็นจริงของจักรวาลหรือความจริงของโลกต่างๆได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้น When you look at the white golden light around us, that all things float in it, like Earth, the moon, the sun, and the stars and the galaxies. It has a sound emanating like rumbling thunder, but not frightening. Smooth, no bangs, no explosions of lightning. เวลาที่พี่ปุ๊กหันไปมองรอบๆนี่นะคะสลามพลังงานของแสงขาวประกายทองเนี่ยนะคะในแสงตรงนี้นะคะพี่ปุ๊กก็จะได้ยินเป็นเสียงที่เป็นเสียงเหมือนกับเป็นฟ้าร้องนะคะซึ่งมันเป็นเสียงของโลกทางกายภาพ And this sound and this light comes from dimensional realities far beyond the void known to certain esoteric groups on Earth. ซึ่งเสียงแล้วก็แสงตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะก็คือส่งมาจากพลังงานที่อยู่เหนือวอยขึ้นไปนะคะ If you want to know who and what is really removing this stuff, you look up and see Satnam standing high above Turelian, and there's a vortex opening, a tunnel up to a floating landmass in a brilliant blue light. ถ้าพี่อยากรู้ว่าใครเป็นคนที่มาช่วยในการเอาลมปราณทั้งนี้ออกไปด้วยนะคะก็หันไปมองที่สัตนามนะคะที่เหนือศีรษะสัตนามขึ้นไปมันเหมือนกับเป็น vortex เป็นท่อพลังงานขึ้นไปแล้วด้านบนนั้นก็คือเหมือนเป็นดินแดนที่ลอยอยู่แล้วก็เป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีแสงระยิบระยับ It is a circular landmass floating in this beautiful blue cobalt light energy. เป็นดินแดนที่ลอยอยู่นะคะเป็นลักษณะดินแดนของกลมๆนะคะที่ลอยอยู่ในพื้นที่ของความว่างสีน้ำเงิน And that is the Hue Expansion Ray Academy. นั่นคือ Hue Expansion Ray Academy The light comes down to it from very much further up.
ซึ่งก็มีแสงส่งตรงมาจากที่นั่นซึ่งส่งมาจากที่สูงกว่านั้นมาก When these three implants are gone, which they are now, they are gone for good, and this cannot be done to you again. ซึ่งอิมพลานทั้ง3 ตัวตอนนี้นะคะได้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะเพื่อสิ่งดีๆกับพี่ปุ๊กนั่นเองที่เกิดขึ้นนะคะแล้วมันก็จะไม่กลับมาหาพี่ปุ๊กอีก When the time is right, as you go on these group journeys we're going to continue to guide, you will discover your awareness awakening to your own nature as an Atma and your co-creative purpose for being in the multidimensional creation. หลังจากนี้ไปนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าพี่ปุ๊กไปออกกรุ๊ปเจอร์นี่เนี่ยนะคะการจดจำได้การรู้จักตัวตนเนี่ยนะคะก็จะเกิดขึ้นตามมานะคะรวมถึงความฉลาดต่างๆก็จะตามมา The beings you've been connected to here through the creative imagination, through this guided journey, will continue to assist you when you're out of your body every night. If you ask Dantiam and Lamtiam to assist you further, they will. บีอิงต่างๆที่อยู่กับเราอยู่กับพี่ปุ๊กในตอนนี้ที่มาช่วยเอาอิมพลานออกนะคะตอนกลางคืนเขาก็จะมาช่วยกับพี่ปุ๊กต่อเนื่องยามที่เราหลับนะคะแล้วก็พี่ปุ๊กสามารถจะบอกเขาได้นะคะดอนเทียมแหลมเทียมให้มาช่วยพี่ปุ๊กต่อเนื่องไปได้เรื่อย You're going to see them start to laugh and do a little dance. It almost looks like an Irish dance because it's so fun and funny to them. These beings without subconscious minds, it makes them very jovial. ๆที่จะเห็นว่าดอนเทียมกับแหลมเทียมเขาเต้นนะคะเต้นอย่างสนุกสนานเหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองเพราะว่าพอเขาช่วยเอาอิมพลานออกให้มันเหมือนเขามีความสุขมากๆเลยนะคะ What happens here is that you get connected to the omnipresent Hue, and it becomes aware of you in a new way for the first time. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะเพราะว่าพี่ปุ๊กได้รับการเอาอิมพลานออกนะคะพี่ปุ๊กได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวและเป็นครั้งแรกเลยที่สนามพลังงานฮิวก็ได้รู้จักจดจำพี่ปุ๊กได้ Because you had the courage to step forward and go creatively on this journey. It begins to be your master teacher. This is not an individual being. เพราะว่าพี่ปุ๊กมีความกล้าหาญนะคะแล้วก็เดินออกมาเพื่อที่จะมาทำในสิ่งนี้ในวันนี้นะคะหลังจากนี้ไปต่อจากนี้ไปพลังงานของฮิวก็จะกลายมาเป็นมาสเตอร์บีอิงให้กับพี่ปุ๊กเอง Comes from the ocean of sound and light, many dimensions beyond the Hue Expansion Ray Academy. ซึ่งมาจากซาวด์แอนด์ไลท์นะคะเป็นที่พลังที่พระผู้สร้างอยู่นะคะ When you look down at the electromagnetic field, the toroidal or 0 point energy field, what people call the aura, but it's much differently shaped than they think, you realize that the energy field around your body is now clear. พี่บอกกลับมามองที่ร่างกายของพี่นะคะสนามพลังงานรอบๆของพี่ที่คนบนโลกเรียกว่าออร่าแต่จริงๆแล้วสนามพลังงานของเราอะมันใหญ่กว่านั้นมากนะคะตอนนี้สนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่ก็เคลียร์ขึ้นแล้วนะคะ Now, what you're doing is bringing back to that body as you hover above it near the ceiling as the spherical being, you are putting this memory of this journey into the field around your body, not in the brain, in the field around it. สิ่งที่พี่ปุ๊กทำตอนนี้นะคะก็คือลอยอยู่เหนือเพดานเหนือร่างกายของพี่นะคะแล้วนำประสบการณ์ต่างๆวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะส่งตรงมายังร่างกายของพี่ปุ๊กที่อยู่ทางโลกโดยไปเก็บประสบการณ์ต่างๆไว้ที่สนามพลังงานไม่ได้เก็บไว้ในร่างกายนะคะแต่เก็บไว้ที่สนามพลังงานรอบๆตัว The energy moves through you and continues into the planet, into 3 pyramids located 2 on the bottom of Earth's deepest oceans and 1 in a hollowed out interior of a mountain in the Himalaya. พลังงานนี้ก็คือส่งต่อจากตัวของพี่ปุ๊กนะคะไปยังพีระมิด3 อัน2 อันที่อยู่ใต้มหาสมุทรลึกนะคะอีกอันหนึ่งอยู่ที่ในภูเขาที่ถูกซ่อนเอาไว้ที่ภูเขาหิมาลัย These are not something any government or military or weapons can affect in any way, shape, or form. ซึ่งพีระมิดนี้นะคะไม่ว่าอาวุธใดๆของรัฐบาลหรือของทหารจะทำอันตรายหรือทำอะไรได้เลย The energy moves through the fountains in them and goes out into the universe. It connects to the luminous golden and white pole of light that runs up and down the center of the Milky Way galaxy, and then it goes back to source. ซึ่งพลังงานแล้วก็จะมีพลังงานนะคะที่ส่งออกมาจากน้ำพุที่อยู่ในพีระมิดนี่นะคะก็คือส่งตรงออกไปยังจักรวาลแล้วส่งลงไปยังใจกลางจักรวาลแล้วส่งตรงไปที่ซอร์สแล้วถูกส่งกลับลงมา You're one of the few fortunate beings on Earth to get privately, well, not privately, but guided
one-on-one on such a journey. We're not going to be doing them very soon. We'll be doing only the group journeys because they can benefit far more people. พี่ปุ๊กเป็นหนึ่งในคนโชคดีนะคะที่ได้มีการเข้ามาเอา implant ตรงนี้ออกนะคะแต่ว่าเรากำลังจะหยุดการเอา implant ออกโดยวิธีการนี้นะคะแต่เราจะเปลี่ยนไปทำการทำแบบ group journey แทนเพื่อเป็นประโยชน์มากๆสำหรับทุกคนนะคะ The reason for this is because the beings that you connected to through this direct one-on-one journey continue to remain connected to you to assist you further every night you're out of your body when it's asleep. สิ่งที่ดีจะตามมานะคะแบบ being ที่เขามาช่วยพี่ปุ๊กในการเอา remove implant ตรงนี้ออกนะคะเขาก็จะมาช่วยพี่ปุ๊กในการจดจำตัวตนเองได้นะคะเวลาที่พี่ปุ๊กหลับกลางคืนเขาก็จะมาช่วยตลอดกลางคืนนะคะ So now you're hovering above your body. What I ask you to do when this recording comes to you from Pari, with your permission, and this is your choice, it can be made kept private or it can be put publicly on our YouTube channel and on mine so that others may experience how this works and be benefited by these journeys. It's your choice. สิ่งที่สกอตแนะนำนะคะหลังจากออกจากนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่แพรรี่ได้เอาวิดีโอครั้งนี้ถ้าพี่ปุ๊กอนุญาตให้เป็นสาธารณะนะคะลงทางช่อง YouTube ของแพรรี่และสกอตเองก็จะเอาเป็นลงทางช่องของสกอตเพื่อให้พี่ปุ๊กกลับไปฟังเพื่อประโยชน์ของพี่ปุ๊กเองและคนที่ได้เข้ามาดูด้วยก็จะรับประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย In a couple of days, when you're rested, you're not in fear of the present and future, and you're comfortable with a cup of tea or whatever, turn your phone off, no internet, and then go on this journey a second time. ในอีก2-3 วันนะคะเมื่อพี่ปุ๊กได้พักผ่อนแล้วนะคะเราอยู่ในบรรยากาศของไม่มีความกลัวอยู่ในความสบายนะคะให้กลับมาฟังเจอร์นี่นี้อีกครั้งหนึ่ง The second time around, you'll notice that you know a lot more and that you used to know this stuff very well. พอพี่ปุ๊กกลับมาฟังครั้งที่2เลยนะคะพี่ปุ๊กจะจำอะไรได้อีกมากขึ้นเลยซึ่งเป็นความจำที่พี่ปุ๊กเคยรู้มาแล้ว So when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วให้ลืมตาค่ะ This is real secondary implant removal 101. นี่คือการเอา implant ออกนะคะแบบอย่างแท้จริงแบบตัวต่อตัวเลยทีเดียว If you understand this now, you'll know why we can't continue them. It's not possible for a person with a body on earth to do this one-on-one for millions or billions of people. This has to be done by millions and billions of people not from earth who can do this for the masses of people on the planet. ซึ่งถ้าวันนี้ที่พี่ปุ๊กได้ร่วมกันเอา implant ออกแล้วพี่ปุ๊กก็คือจะเข้าใจนะคะว่าเรา2 คนไม่สามารถทำกันเองได้ถ้าเกิดคนมาเป็นล้านๆคนเป็นพันล้านคนเราเลยต้องใช้ being master being ต่างๆที่เขาอยู่นอกโลกเป็น100 ล้านหรือพันล้านคนเพื่อเข้ามาช่วยคนบนโลก We are most certainly not alone in creation or in the universe. When people of earth finally discover this, everything will change here. เราไม่ได้อยู่กันเพียงลำพังนะคะในจักรวาลนี้นะคะหรือในมิตินี้เมื่อไหร่ที่คนบนโลกได้รับรู้ความจริงตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลง Most of the worlds out there, human and otherwise, are far more advanced than us. There won't be any Russia or the United States or China going out there and fighting over the spoils of other people's property. This is never going to happen. อย่างดาวอื่นโลกอื่นที่เขาวิวัฒน์กันไปมากๆแล้วนะคะที่ดาวเขาโลกเขาเขาจะไม่มีเหมือนกับแบ่งแยกมาเป็นอเมริการัสเซียหรือจีนอะไรประมาณแบบนี้นะคะก็จะไม่มีการแย่งทรัพย์สินทรัพยากรอะไรกันแบบนี้ It's not like Star Trek 2,000 years in the future with radioactive warp cores driving ships. That's ludicrous. They're banned. Radioactive materials are not allowed out there. แล้วก็ไม่เหมือนกับหนังใน Star Trek ด้วยนะคะที่ใช้อาวุธ radioactive หรือใช้อาวุธอะไรใดๆเพื่อไปครอบครองดาวโลกต่างๆทุกอย่างถูกแบนไม่หมดนะคะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ They use the energy of the hue through their devices to get around. They don't pollute anything and they don't use energy. เพราะว่าในการทำงานของต่างดาวเขาใช้ energy สนามพลังงานของฮิวนะคะเพื่อขับเคลื่อนยานแล้วก็ไม่มีพลังงานที่ไม่มีการปลดปล่อยพลังงานเสียออกมา This is something you once knew about too. นี่เป็นเรื่องที่พี่ปุ๊กก็เคยรู้มาตรงนี้แล้วอยู่แล้ว Interesting, isn't it? น่าสนใจใช่ไหมคะสกอตบอก
I'd say it's time you began to recall how you knew this stuff. ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่พี่ปุ๊กควรอาจจะได้จำได้แล้วว่าพี่ปุ๊กเคยรู้อะไรมาบ้าง With that, I will say see you later, and I'll bring this session recording to a close. ก็บอกว่าเจอกับพี่ปุ๊กใหม่ให้แบบตัวเบาสบายขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะจุดการบันทึกนะคะขอบคุณนะคะ I'm always grateful to all these beings that I introduce you to. They have my respect, which is real divine love, is respect. It's not worshiping someone on a big pedestal up there, because that just keeps it so far away from you, never reach it. It's respecting life. The source behind all life only requires that we respect it and each other. That's it. สกอตเองก็รู้สึกขอบคุณนะคะบีอิงต่างๆที่เขามาช่วยพี่ปุ๊กหรือมาช่วยเราในการทำงานครั้งนี้นะคะซึ่งในการทำงานกับบีอิงต่างๆเนี่ยมีเพียงสิ่งเดียวแม้แต่ซอสเองต้องการสิ่งเดียวก็คือการเคารพในทุกชีวิตในทุกสรรพสิ่ง How do you pronounce her name? ปุ๊กพี่ปุ๊กจะเอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นอ่ะ You send me that in an email so I can put it in the title of the recording. โอเค And I do this now because it makes sense to people. In the Middle East, many people go like this as a salutation. That's backward. That grounds things to earth. It's supposed to be this way. Up. ก็บอกว่าคนตะวันออกกลางเราจะทักทายกันแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเอาสิ่งต่างๆให้ติดอยู่กับบนโลกแต่ว่าถ้าเราทักทายแบบของต่างดาวต่างมิติก็คือการเชื่อมต่อกับข้างบนทำวิธีการนี้ทักทายแบบนี้นะคะ If you want self and God realization, you have to go embrace it out there. ถ้าพี่ต้องการเขาเรียกว่า self realization รู้จักตัวเองแล้วรู้จัก God realization เนี่ยพี่จะต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อไปทำความรู้จักแล้วก็ไปเรียนรู้จากตรงนั้น And then we bring it back to the earth body and personality that learned none of it. แล้วเราก็ประสบการณ์ของเรานะกลับมายังบนโลกใบนี้ซึ่งคนบนโลกยังไม่ได้เรียนรู้อะไรกับตรงนี้กันเลย This is how it really works. นี่คือสิ่งที่มันจะต้องเป็นแบบนี้ We will ขอบ see คุณ you นะคะ later. We'll see you later.